Mugira mwumvirize ijambo mushikirizwa n'umukuru w'ibiro bikuru vya gisirikare ca FNL, Général Major Aloys Nzabampema. Mumwumvirize. Repubulika y'u Burundi, FNL, ubugabo burihabwa. Biraba itangazo bija ku Barundi bose biva MGFNL. Banama rimwe b'umugambwe FNL, ndongozi z'umugambwe FNL, bakenyezi mukenyereye urugamba, rwaruka mparaniragihugu rwa FNL, nshigwa rimenese za FNL, inshuti z'umugambwe FNL, nidusangwe FNL, umuhuza w'abacinyizwa bose mu Burundi. Mu itangazo riheruka gusohoka twaravuze ku bijanye n'ubutunzi bw'u Burundi, ingene ubukene buzura inzara, aho twavuga ku bijanye n'igisata cyo gutwara abantu n'ibintu, aho kwiyunguruza bisigaye ari nk'umuzi w'ibuye kubera ibura ry'igitoro. Ku bijanye n'ubutunzi nyene, amasoko yirirwa arasha ku buryo abayadandarizamwo bahagaritse imitima kubw'amadeni bafashe mu mabanki, ingene bazoyariha. Abadandaza batarashikirwa n'iturirwa ry'amasoko bakoreramwo, umuhangayiko ni wose, biteze ko boshikirwa n'uruhombo rwashikiye bagenzi babo. Ibyo biba mu gihe umukuru w'igihugu yirirwa arabashinyagurira ngo nibiteranirize amahera bigurire amamodoka yo kuzimya umuriro, kandi iryo ryari ihangiro rya leta. Ibyo bigaragaza ko isha ry'ayo masoko leta ibifisemwo uruhara. Politiki ya CNDD FDD igejeje igihugu n'abanyagihugu ahatemba, aho umukuru w'igihugu aherutse kuvuga ko ataco bashoye hanze y'igihugu ataco bazogurirayo. Ivyo bigaragaza ko umukuru w'igihugu yananiwe no kurongora igihugu c'u Burundi. Ku bijanye na politike mbi ya CNDD-FDD, uno munsi abana b'igihugu bahereye hanze mu bihugu bitandukanye, kandi bariko bahurirayo n'ibibazo bikomeye cyane, nk'uko muvyumva muri Tanzania, Afurika y'Epfo, Kenya n'ahandi hirya no hino. Ikubagurwa ry'impunzi z'Abarundi usanga ubutegetsi bwa CNDD-FDD bubifisemwo uruhara. Twovuga nk'itotezwa ry'impunzi zahungiye Tanzania, baburabuzwa ijoro n'umutaga. Nk'uko umugambwe FNL wamye wiyamiriza intwaro y'umugambwe umwe mu gihe igihugu kiba cemera demokarasi, ubu igihugu casubiye mu ntwaro y'umugambwe umwe, CNDD FDD. N'iyi nkinamico ngo n'amatora yimirije, uwitwa ko bagiye guhiganwa na CNDD FDD, Gabriel Banza Witonde, arongoye umugambwe APDR, yashizweho na CNDD FDD kugira ngo bahume amaso Abarundi n'amakungu ko mu Burundi hari demokarasi, mu gihe imigambwe ikomeye yohiganywe na CNDD FDD yakumiriwe, iyindi igasamburwa na leta ya CNDD FDD. Ku bijanye n'ubutungane, amabohero y'u Burundi yari yemerewe ukwakira abapfungwa barenga 4011, ariko leta iherutse kwiyemerera ko ifise abapfungwa barenga 12000. Abarangije ibihano byabo n'abarekuwe ku kigongo c'umukuru w'igihugu ntibarekugwa. Ibyo bikorwa gutyo kugira ngo bahume amaso Abarundi n'amakungu ko hari ubutungane kandi atabuhari. Twomenyesha Abarundi ko ubutungane mu Burundi buzingamitswe n'umugambwe CNDD-FDD, atamanza zicigwa hakurikijwe amategeko kuko ubutegetsi buzivangamwo. Ku bijanye n'igisirikare c'u Burundi, ntikikiri igisirikare c'igihugu, gisigaye ari igisirikare c'umugambi CNDD-FDD, aho gisigaye kirungika n'imbonerakure mu gihugu ca Kongo kugwana kandi ata amategeko ya gisirikare zizi. Mbega leta ya CNDD-FDD iriteguye kuzobazwa amabi akorwa n'izo mbonerakure zitazi amategeko y'igisirikare, bigatuma abasirikare bamwe banka amategeko bahabwa kuko babarutisha imbonerakure? Igisirikare ca FNL kirakebura bamwe mu bavuga ko bagwanya leta y'u Burundi ku majambo yo gutyoza indongozi za gisirikare ca FNL, bavuga ngo uwurongoye igisirikare ca FNL yapfiriye mu bitero byakozwe n'igisirikare c'u Burundi, bakongera bakivuguruza ngo FNL ikorana na leta y'u Burundi, hanyuma ngo FNL ntabagwanyi ifise. Umuntu yokwibaza. Igituma bashaka kumenya igitigiri c'inshigwa rimenetse za FNL. Ngo turi abacangero, dusigaye tudandaza, tukongera tukimba amabuye y'agaciro, nk'uko womenga ibyo kubohoza igihugu twarabivuyemo. Hari n'abandi bagenda banduza umugambwe FNL ngo ni uw'ubwoko, kandi babona ko bitagira ishingiro, mu gihe mu nzego zose z'umugambwe n'igisirikare harimo amoko yose. Abavuga ibyo n'abadashimishwa n'uko umugambwe n'igisirikare bya FNL byitunganije, canke binjiriwe n'umwansi duhanganye, CNDD-FDD n'igisirikare cawo. Abandi ngo ntidushaka kuja hamwe n'abandi, mu gihe mu matangazo yose twasohoye twahamagariye abatavuga rumwe n'ubutegetsi bw'u Burundi ko tworengera ibidutandukanya, tukaja hamwe twese mu kurwanya ubutegetsi bwa CNDD-FDD. N'aba nabo umuntu yokwibaza ico baba bashaka gushikako. Umugambwe n'igisirikare bya FNL turakebura abanama rimwe, indongozi, abakenyezi bakenyereye urugamba MFP n'urwaruka mparaniragihugu MGP, ko batohendwa n'inyigisho zitangwa n'abantu bamwe bamwe bavuga ko bagwanya leta y'u Burundi, ko twiyunze nabo tukaja hamwe ko ari ububeshi. Ivyo byari byiza ko Abarundi twese tunyotewe amahoro twoja hamwe, tukagira urunani mu kurwanya umwansi, leta ya CNDD-FDD, ariko bitegerezwa guca mu kuganira hagati y'abarongoye iyo mihari. Ibyo nibyaramuka bishitse tuzobibamenyesha. Hari n'abandi bagenda babesha abayoboke ba FNL ko hari imihari yiyunze, ikaba irongowe na General Aloys Nzabampema, kugira ngo bigarurire imisore n'inkumi, babajane mu mihari yabo kandi bababesha. Twohanura abo bantu guhagarika iyo ngendo mbi y'ububeshi nk'ubwo. Umugambwe FNL uboneyeho akaryo ko kongera guhamagarira abo bose batavuga rumwe n'ubutegetsi bw'u Burundi ko boza tukaja hamwe mu ntumbero yo kurwanya ubutegetsi bwa leta ya CNDD-FDD dukoresheje umuheto. Tuboneyeho kandi guhamagarira abasirikare n'abapolisi b'u Burundi barenganywa kuza kwifatanya n'igisirikare ca FNL kugira ngo turwanye akarenganyo gakorerwa Abarundi, na kare ngo hakuba imbwa wobimva. Mu kurangiza, umugambwe n'igisirikare bya FNL duhamagariye Abarundi bose n'abadiaspora n'abakoresha imbuga ngurukanabumenyi bipfuza impinduka mu Burundi kudufata mu mugongo, umwe wese uko ashobojwe, maze dukureho ubutegetsi bwa leta y'u Burundi mu maguru masha. Nta nkeka, intsinzi ni ya FNL n'Abarundi bose. Abipfuza kudufata mu mugongo mwoca kuri iyi nimero ya WhatsApp: +33 758 22 54 69, kugira ngo muronke insiguro zikwiye. Tubaye turabashimira ku ntererano yanyu. Bigiriwe i Bujumbura mu Rukoko kuwa 10 Myandagaro 2026. Umukuru w'ibiro bikuru bya gisirikare ca FNL, General Major Aloys Nzabampema. Murakoze. Naho ibihuta by'amagorwa byonera cyane mpande zose, nabonye aho nshobora kwihisha mu maboko y'Umwami Yesu. Naho ibihuta by'amagorwa byonera cyane mpande zose, nabonye aho nshobora kwihisha mu maboko y'Umwami Yesu.